dini. Mémé ngigel malu. Né gedén pragina né. Binyep kudang kotak mamah dini. Ada yang sing nyata, ada beli Widi-Widiana mabalih. Adi maan mabalih beli sing. Aduh, aduh, aduh. Beli, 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 beli. Gusti Putu, wénten hadiah gratis saking Celuk Otomotif. Rai, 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 rai. Kan perlu kembung masu répot. Uluk tapi makalukan. Ya, ya, jenengané. Nyéné, nyéné, nyéné. Nyéné, nyéné, kéngkén jatin mula sing kena menyingingetin, no? Mau kenapa ngingetin biar madak? Iya, Ratu. Né, suba né, suba lo kembung inan jegég nyén kadén nyi. Lawis bungut ni. Nu di tengah ni mau inan jegég ya. Dan pesu ibu inan kerupuk ke pesu tas apa? Wéh, sakit nat nyi, wéh, ja awak nyi bungut nyi ngomong to. Pesuang nak ibu malu pengcingak apa ni dodane sareng sami? Pesuang ibu ne sing tawang nyi tu uling tuni jam begitu pesu besiaga nyi ditu to. Mirip medem di tengah gitu. Uling tuni anti pal ngojek apa jadi ngah ni? Oh, uling tuni nyi ditu to. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nasang rai. Klepone bo nyelangkit di kolong. Melang ai bo bajang. Ratu, né penonton istri-istri di jalan nak bocok. Oh, pang sing bener kalah saing, nggih caran pang cantik, pang menarik. Mate, dab-dabang, dab-dabang déwék lho. Usungane. Yo, mara macisna. Liang bayu ngaturang ayah. Lautang lo. Nah, to mara lo duang. Awak suba nawang ngayah ke gumi seni, pang suba dadak, sun mabayas, mapusung pang nyerarit, pang jegég lo. Hei! Hei! Awas! Oh, dah. Dana sama. Hidup, hidup. Ini ratu. Bakal siapa, no? Ngudiang, ya bakal siap, ngudiang, ya bakal siap. Pang berak kadén sing lo pesuling ditu. Nyén kadén. Ini alit-alit Mas Surya. Adi kéto? Bisa kadén no céléng, lé beling ditu to. Jatin mula seken sing kena pada ngingetin. Sing kena pada ngingetin. Ya kéto angi baoné. Meneng ki. Yang idih, ya nyi jani. Apa? Letakang dini dodane ini makejang terutama istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip banget ngalih saé. Buat kejegégané cara cang. Wih. Wih. Ini kéngkén to. Ulah dan basang. Adi kéto? Bas kegeeran tadi jalan. Kéngkén, kéngkén. Ratu nengeng di matané mani ngalih saé. Buat kejegégan cangé. Ratu. Dija ngalih saé. Kéweh nyi ngalih saé dini. Kéweh. Men dija nyi ngidang. Coba mundurang ibu ben bedik pang lebih jelas cingak. Tuh baru jelas. Déwi. Déwi. Ogoh-ogoh. Aja. Iya, iya. Kéto carané ngajak timpal ngatur ngayah ke pedésaan. Artiné dini sing maan ngalih saé. Kenapa, eh? Karena potongan lo lain daripada yang lain. Oh, potongan cang lain, yang lain tepuk nyi. Bener. Men dini sing maan, men dija nyi ngidang? Johan. Dija tau? Di suarga. Di suarga? Wah. Iya, laliang cara di suarga. Ada dedari. Dedarinya? Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Cantik. Iya, laliangnya cara di suarga ada madan dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Iya, cang nyén? Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari nyemak batu alit-alit itu. Cang répot, nyi répot, nyi. Jelas. Liang, bayu nyi suba ban waduh, kodé cangé. Eh, béng-béngan kopéngé jani. Apa, apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang yakin bangkiang, kemudian nyi répot sajané. Cang neng apa sing keberatan. Sombong. Jero Mangku, nawegang tiang. Mapelitan bungutné matur. Ampunang ica Jero Mangku. Aja ya. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Yén saja benya sing nyakitang bangkiang, icén do mapayas mara di depan lantangé. Do nak kelek-kelek ngalih saka nyelelek mapayas. Mato. Kanti kedék pecalang makejang. Sing tawang nyi. Apa? Sangkala cang ngalih saka mapayas. Kemudian? Binyep dibangun di sing cang ada ngedatan, sing ada grepe cang saka, eh. Aja cang semangat jani ngatur ngayah, apa ngawinang kéto? Apa ngawinang? Mapan penabuh pematiang cang mara. Penabuh matiang? Padahal lu segar-segar do. Matiang engkén? Lah, wis yo. Hei! Ayo. Matiang, matiang, matiang. Nak lingsirné narik napas kan. Titiang nunas, sampunang tegang. Jelas tegang. Santai manten titiang jelema niki. Mara desek cang langsung narik napas. Pasti lén pikirané. Oke. Jani becangkel lamah. Oh. Santai, santai. Bapakné lingsir. Terus sih kita kayuné. Man? Udah nih, alit-alitné sibuk jak moné. Sibuk, eh? Saling takonan. Apa orang? Oh, coba telektekang, coba telektekang. Makejang fokus si alat lo, Pak. Eh, coba telektekang. Ini jelema apa penyu mataluh ini? Nih. Ini. Cang lah panas. Tegak, tegak dini. Mémé ngigel malu. Ini ada saya. Ini ada saya. Dong Déwa Ratu. Liu bibit né kéné-kéné dini. Apa adané ya dunia cang mara neked dini padahal lek atén cangé. Ada lah. Duga nusu ngedemen atiné. Hah? Kaplak lantasan makumpul ditu pecalang di balé lantang. Oh. Mara mancong batis cang menék. Mara besik mancong kan. Oh. Bangun pecalang makejang. Bangun ngudiang. Makesiab. Adi, eh? Ratu. Apa menék mai né? Ampura jero pecalang titiang pragina. Nah, gitu. Pragina celekon tuang mas. Woi, gitu ada salah satu masaut pecalang. Oh, engkén. Amoné gedén pragina né. Binyep kudang kotak mamah dini. Yén sing pelih né bepecalang né. Eh, yén tunian ketuang pat tiang-tiang sing bani nglawan ya jadi kéngkén kena mai. Cang betawang cang ya sok cetok. Néné tunian ngraos. Ah. Begitu sing mai cang majalan di dia cang nanya. Ah, begitu. Tuh, tuh, geling dori. Oh, tuh, tuh. Ngintip ditu di belakang cang mapayas. Mara nyaluk cang siot, langsung bengong raga. Sambil ngegelek-gelek. Ya, kan dimaksud pasti ada bayu, sorry napana. Yén kanti Pak Pecalang ada bayu ngejayang, sorry pang banget yang sing lepel saya, Pak. Eh, sombong, ukuran ragané sing nyak. Dinya cang nolah mentah-mentah. Adi bisa? Tepukin potongan. Yé, nak bagus kenying adané to. Paling sing yén ada nak tua-tua kéné, paling sing canang genten meraga manggis pengonangan capung bangkok. Apa artinya to? Saja barangnya kencang cara lingis sakéwala tondén goyang suba léklok. Aduh, ampura jero pecalang yén ada suning sira wastané. Oh. Masaut jelema matakon. Iya, pasti dot ya. Sira wastané. Sekarang titiang nak bongol-bongol. Sira, sira. Adi jeg sing jelas tinggal jeg. Naik sekarang jebol jeg ketek pasal sangsot saja. Jelema apa ini nih? Sekarang, sekarang. Baik, Mas. Gusti Ngurah. Oh, Gusti Ngurah. Ampura Gusti Ngurah. Yén dados uning, sapunapi riwayat idup Gusti niki? Enak kono riwayat ini nih. Pang berek tunian kadén cang nak batu makaput kasur. Dong dadi wayah selem kulit Gusti ni. Ini mau perwadan ya nih. Sing jang wadah kan nyata. Pasti paling anggonan bodi Gusti Ngurah to. Beling ya. Yén biasané cara cang caranya Citra White anggon. Ragané? Citra Black anggon. Tapi perwadan ya. Jujur. Jujur engkén. Pandangan matané pertama begitu menggoda. Padahal tunian tawangi. Engkén. Di belakang dugas cang mabakti. Oh. Nunas ija cang. Yes, kan nunas ija pangijena rahayu. Sing. Mana apa tunas lo? Yén pidan dong suba sai mai ngatur ngayah mapan jani tumbén mai ngatur ngayah. Oh. Nu cang bajang cara kéné. Nunas ija cang ring sesuunan di Pura Dalem. Apa tunas? Madak pang ledang sesuunan pangijena cang nunas jodoh. Dong kaplak Gusti Ngurah badeng jodoh. Ih, dong kenapi? Sané sapunika. Titiang nunas pang banget. Apa tunas lo? Juang, juang tiang Gusti. Jani cang teh nyikiti nah. Kemudian. Aturin Gusti Ngurah bagus. Banyak nyuang ukudan cang. Yén bekayun ragané nyuang ukudan cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Jolas tulungin ja bos rai. Pang payu barang cang ini tulungin ja bos rai. Eh, ada awak luh ngelemasan nak lanang. Yé, nyi sing nawang jani di gumi nak suba mabading. Mapan di gumi nak jani liu nang nak luh bedik nak muani. Sing nu nak muani ngerayu nak luh, nak luh ngerayu nak muani. Contohné cang ngerayu Gusti Ngurah Bagus. Angut-angut ragané nyi. Tugas luh matur. Nggih Gusti Ngurah Bagus. Juang tiang. Oh, terus? Menang ragané. Ah? Padahal pada jawaban. Jawabannya apa? Tapi dalam hati. Kéngkén. Magending ragang. Hah? Mana mungkin selimut tetangga anget di tubuhku, malah sesak nafas. Ada ketuang bunguté. Udah tebal saputnya tuh. Nyi menyama ngajak cang. Oh. Kanti majiolas cang ida tulung ké nyi banyak. Gusti tu ngajak cang naik tulungin ja bos aturin Gusti tu. Nggih, Gusti Patih. Eh, ada Gusti Patih. Ingetan di drama. Inggih, Gusti Ngurah. Niki panyeroan riin nak lengah-lengahan. Yén dados antuk tiang ulang-ulang. Anggén ngilangang nyeben. Ambil lo kembung. Oh, betul. Tan perlu tan kénang puri pang mewah. Ah, tan perlu. Sederhana tuh. Sederhana mantan. Oh, karyanan kamar 2 kali 2 mantan cukup. Ijo. Di tebo kénang tanah. Setuju. Setuju raga. Malah cang bakat ngerayu Gusti Ngurah. Mah? Ternyata ada beli Widi-Widiana mabalih. Tadi maan mabalih beli sing konser. Eh, beli Widi. Kalau mau ngawang aja memuji. Beli Widi. Sik beli. Eh, main lo beli, main lo beli. Beli bangun beli Widi. Jolas. Nek, Ratu. Siap. Persis. Mara kauh kencang langsung ngomong kan. Apa nih, Kang? Ampunang, Bu. Kéngkén? Ampunang tiang amah. Mriki jebos Gusti Aji. Oh. Inggih, mriki jebos. Mangda uningangken Ida Dané mriki, ah. Ah, mriki. Mriki. Nah, gini ragané. Udah lah, mungkin. Aturin matangi langsung mas ngomong. Oké, gini kané. Ampura. Hah? Tiang gelem-gelem, ah. Jelema ngaé-ngaé kan mondok enak, nah. Gelem. Nah, sukané kan. Asam uraté kumat. Beli tiang patah ati tunangan tiang magedi. Makeneh macelep kelatan asa. Ngajak anak eluh elénan di bisanya ia suba kawin lari. Muntul widi-widiana. Pasti cemburu. Cemburu. Sambil ngomong. Apa orang? Adi dueg céléng itu magending. Beli. Tongos. Aduh, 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 Rai sengkala. Kéngkén? Sengkala. Kéngkén? Gusti Ngurah Bagus pasang jongkrak. Ternyata buang ini. Toné cang udah-udah bencet cang lidir-lidir. Udah betah nak. Beli tongosin jatiang dini. Semuanya bu kalau enggak. Aduh, aja tiang nutur. Sebilang ingat tiang makita ngeling. Bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Isi lima aja. Beli widi-widi anu. Jelema mata keranjang nih, bakejang nak sedet no. Malu dan malu, Rai. Bang Udiang, Udiang, Bin, Udiang, Bin. Akan sibuk cang ngerayu Gusti Ngurah. Man kena kamu, Diang? Jani nyén cang ngedat. Ya, gigi cang gedé, Bu. Jangan sampai mang gedé kan dibalik, demen, eh. Aja, ya. Aja, nih. Ya, nanti nak gedé, negak, gampang bangun, sing idang. Apa sing idang bangun, misi negak? Yang ngodain. Ais, toh. Matangi, nah, matangi. Itu baik, ini Gusti Ngurah, toh. Menang, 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 malu, menang, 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 menang. Ayo, nah, ngedet, eh. Ternyata Gusti Ngurahné brengsek saja. Ada, ya? Orang cang ngedet cara ngapun punya nyebun, bener. Ampun, nak kénten pang mesra, nah. Iya, pesu manjan. Yakti, seken-seken tiang pada sakit saja. Malah negak dong. Yakti, yakti, repot, yakti, tulungin di bos. Ais, tuh. Beli Widi barang men saya beli. Ada yang baca nak perintah dia. Naik jolas seken-seken beras kita bangun. Pejalan main saya jolas. Oh, beda nyén baé né pecalané dong. Tuh yén sing cang tulung sing lemah cang megah dini. Apa? Ratu. Nén malu, nén malu. Ngudiang, ngudiang. Né adi cara soling pecalang. Sing, Oh, Ratu. Beli, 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 malu beli. Hah? Yang buung ngajak Gusti Aji tu nah. Mana ni? Beli nyuang ya. Eh, serius, serius, dia beli main malah jebos ni. Jangan lu gitu. Nah, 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 nah. Hei, lelaki munafik. Munafik ya? Mai malu beli. Ah, dia jani ada kurenan tiang mabalih. Ada yo. Kura-kura dari Cina belikan keris 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Nekén kurenan beliné, nekén kurenan beliné. Wes, tuh, tuh, ibu nih, tuh. Mi Ratu, dengengan matané. Ternyata jegég. Cantik. Langsing. Langsing. Cang berpaling ajak Gusti Ngurah. Jaja satu, jaja. Iya, petangnya, petangnya saya. Tumben bukan anu memperkosa lah wani. Amat edan. Udah tumben dia. Jaga cinta mati. Bang, cang goyang, Gusti Ngurah, ané betén nyengengét. Pasti lén bayun. Egen. Adi sing raga bang goyang. Wih. Widi, Widi ané muntul. Ah, dia nang dia mau balik nyana namanya. Sebilang kita menguat dari ini, datang masih datang dari ini. Tadi dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Oh, nenden bapak ini. Kengken. Padahal sing ada bayu, dia nggak dijak migal ini dia. Iya, nah seni. Pelet Bali, ya, muda. Kenalan, Mun. Kenalan. Sira dados wastan. Betul, Ki. Putu sira niki. Adi sing ada seken mungkin tadi. Gusti Putu. Gusti Putu. Sudah wani ya. Lai. Kengken, kengken. Marebek kencang ngorto. Mendingken. Karbit kan bon kan. Jadi mau perawatan kan. Ampura, Gusti. Kengken. Dunia negak neguganan malinggih, Gusti Putu nak tegeh. Begitu? Mara jemak cang adi pada mencang. Mangkin sapuniki Gusti Putu bagus. Ada apa bakti jelema ni santai, santai, santai. Mangkin kengken ni gelem-gelem apa kengken ni? Cang takut mana nyena cang perkosaan anda. Mara takon cang gelem-gelem apa kengken, jakti, jakti tiang gelem-geleman gitu. Mangkin sapuniki. Enak seneng. Ah. Apa kene ne? Yen kayun Gusti Putu sareng-sareng aturang ngayah, nah. Titiang pacang atur ngayah joget, Gusti Putu pengibing. Ah, cocok. Yen kayun Gusti Putu, wenten hadiah gratis saking Celuk Ontong Mas. Eh, seken nih. Serius. Hadiah apa tuh? Menginap satu hari satu malam. Oh, ring hotel mewah. Ring Pura Merajapati. Nah, gamelan, gamelan. Semangat megamel nah, biar kalah nah. Hai, sombong nih, sombong nih. Angkat tinggal joget, angkat. Atiang malu, atiang. Kengken, kengken. Ada masalah? Ternyata brengsek pengibingin. Tadi brengsek, kengken. Oréng cang ngibingin joget, tadi cara ngejuk céléng. Padahal kénten nah, ngap jaga ada jaga langsung waktu nah jalan nah. Kebangun gitu. Padahal pemuntut dua kena ibing-ibing cara siap betet gitu. Star nih kan dong. Iya. Cara jangan siap kancingan gitu. Nggih. Ijang penuning Gusti Putu pragina seni. Di samping nika sangat keberatan nyingak jeneng jogédé. Pang becik kayuné ping ampunan jogédé cingak. Kenapa? Lampu cingak. Maksudnya? Nyeng nyong nyeng jet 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 jet. Anggap manten jogédé ulung uling amping gitu. Apa dong? Mepel-pelan. Kayang. Binyep sud ngibing, langsung budal sirep. Begitu? Bin mani semengan bangun, periksa ragané ke rumah sakit jiwa. Jadi mau ngai-ngai dia nih. Montor dua galang ngibing. Terus, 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 betul. Bicara nak sedep nih kan. Déwék icén galah ngaturang ayah. Ibu ri rabi durané sareng sami. Ritatkala ada karya cara. aturang ayah. Mapan uling mara neked déwék dini ngetung lantas sampi dapdap, Ratu. Saja, saja nyaturang. Di samping to lantas anané makada liang, bayuné déwék mai ngatur mai asing jadele. Man yén cara luh apa makada liang? Dadi mapané déwék dadi anak bajang. Mai lantasan ngatur ngayah nang tegarang tinggalan lanang-lanang Déwa Ratu akéh. Lanang-lanang akéh, truna-truna akéh. Yén nawang nyak ngenén buka raos busak. Dini lantas kacunduk ngajak jodoh amat liang bayuné. Ngaturang ayah man. Nah. Jodoh man. Yén kita-kita dijanji ngalih sebab. Ada ayo pang saja cara raos luh, lo. Durung, puput. Ratu. Bawa sang sapa sira menawi prapti. Dong, Déwa Ratu. Iya namoni dikejaran karyané lo. Pasti ka subagé pamedek ni melinggih jo. Mara prasida rauh.